Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve, nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, henˇ yuˬ ve, shawˍ nyi, shawˍ tehˆ leh henˇ yuˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh henˇ yuˬ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh caˉ daꞈ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw lehˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ.